Assalamualaikum. Ah, iyo, Mak Nom. Waalaikumsalam. Ah, iyo dah. Ah, kaba kini, kaba elok bantuak, oke. Lah malam manelpon. Alhamdulillah, Mak Nom, sehat. Ah, iyo, itu mangkonyo ambo telepon Mak Nom kini. Ya, karano proyek itu akan dimulai. Alhamdulillah, lai, ya, proyek tu ka kito jatuahnyo. Oh, lai ka awak yang di proyek tu, ya? Iyo, iyo. Ah, iyo. Yo, insyaallah, Pak Nop yang akan mangarajoan. Jadi, di ma Pak Nop kini? Di rumah, sadang maetong-etong, nyo ado ka dietong-etong saketek. Jadi, ambo tunggu Pak Nop di U Cafe. Oh, di U Cafe yo? Ah, yo, ambo OTW. Ah, assalamualaikum. Adi Sugiro. Ah, ambo tunggu yo. Adi, yop, yop, yop. Waalaikumsalam.